Pirthe along jakong kethenei le pute labourers mate sai keklem atum henlo. Athe labourers atum jongsi ave pulotangte pirthe along ajat asai ta chunchedetji. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao amahang pathek pontanglo. WKA LU asong atum pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district arlo penang an labourers atum aphan kerai pon-etji ta aphan tame labourers atum akesung along kacherapdun asai klempon. Lason thakthaksi West Karbi Anglong Chitunglangso arong adung along Eklavya Residential School kekim ponbom adim along Aru achiklo niphai 23 arni WKA LU atum pen labourers awareness aputhak chingki chethan padopon. Labangso ajaimek along angtan pen kevang labourers atum West Karbi Anglong arlo sai klemji pulote WKA LU asong atum along ke labour card donangji lapen ladak jongsi sai klemji pulote klemkang pamenangji pusi than pachini tekang. Lapen mo kopine akesung jongsi do pulotangte WKA LU asong atum aphan than pachini damlote labourers atum ajat akesung tame kacherapdunji aphan lamchak chipi tekang. Lapuson thakthaksi labour awareness ajaimek along sai keklem pon along lapen West Karbi Anglong arlo arong tin along tame pedo pon thubomji puta pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen jaimek along WKA LU amaiphu Manav Kramsa, kongchunbang Dipanjali Amsi, dunmaiphu Bronson Kro, District Committee amaiphu Birbol Terang, lapen penang an WKA LU asong members lapen ke-ongdung labour atum chetongdun. Pini nelitum ladak an kevang abangke nelitum la labour union pen vanglo ladak, kam keklem atum, akaprek adim, akaprek district pensi latum kevanglo. Lasi ilitum abangke ladak kam keklem abangphu atum aphan nelitum nanghumrilo, labour atum pen nelitum chepachinilo, lapen mistri atum pen sitame, kedamtang arni sitame nelitum chepachini longlo. Lasi nelitum labour union act ateng ke ilitum angtan pen kevang atum aphan sitame dak isi keraikomji aphan abang, isi akenangsotlo. Lapen ilitum ladak kedo atum abangke, kam keklem abang ilitum kachepaningding abangke kom-o. Lasi ilitum Hailuwing pensi alanglitum ladak kachongdat aphan vanglo. Lasi nelitum abangke labour union pen kachingki abang alangtum do nangpo pusi nelitum kedamtang arni pen ta than pachinilo. Lasi nelitum labour union pen abangke alanglitum aphan inut inut pen amen lapen address anta nelitum dak kapathik pon pado ponpo. Lasi alanglitum aphan, alangtum mesen pen nangkeklem pen aru mo alangtum labangso ahem dak kimbomlo. Lasi ilitum kam klem pusitame mo alangtum mesen mi-et pen alanglitum ta mo chedam mesenji aphanlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.